Babul hududi utawi iki iku bab mertelakaken sakehe hukum had, hukum cambuk. Awaluha utawi kawitane hudud haduz zina iku had zina. Wa huwa lan utawi zina akbarul kabairi ba'dal qatli iku luwih gede-gedene sakehe dosa gede ba'dal qatli ing lam seuwise mateni. Zina iku ya perbuatan dosa diantara dosa besar. Iki manjinge sabil mubiqat, 7 dosa besar yang apabila dilakukan khawatir orang tersebut manjing kafir kok. Ora salameting akhirat iku arane sabil mubiqat. Bahaya gede ya zina. Bahkan nikahnya ba'dal qatli, di bawah dosa membunuh. Ya maka jadi wong lanang ya kudu hati-hatilah. Wakilalan diucapaken huwa utaya zina muqaddamun iku dan dipitaken alaihi ngatasé qatli. Tapi ana siji pendapat mah dosa zina itu nomor 1, baru kemudian dosa membunuh. Ya jelidu ngajilid ngahukum cambuk wujuban kalawan wajib. Imamun sapa imam iki presiden, gubernur, bupati, wali kota, kepala desa, pemimpin, auna ibuhu atawa wakil imam, duna gairihima ora liyane imam lan naib. Jadi orang sipil biasa tidak boleh menghukum cambuk terhadap pelaku zina. Jadi ini ranahnya ranah pemerintah, kewenangan pemerintah. Jadi orang gak kita mah anak orang berbuat zina, atuh ya lah ketanggung jawab. Terus siapa yang harus menjalankan hukum kecambuk itu? Pemerintah. Tanggung jawabnya gede iku Jokowi, ya. Gubernur, bupati, wali kota, kepala desa. Ada orang yang berbuat zina, jalankan hukum cambuk. Ya ada sing durakan kone. Khilafan lil qafali halai beda kada imam qafal, lamun injira imam qafal mah ulama mutakaddimin. Ya senajan wong sipil ge ora apa-apa. Pengadilan rakyat arane. Kuron ing wong merdeka mukallapan kang mukallaf. Zana kang zina ya hurron. Zana yazni zinan. Orang yang hur merdeka akil balik berbuat zina harus dihukum cambuk oleh pemerintah. Zina iku premen biilaji hasapatin kalawan manjingaken endas kontol. Ingat ya kita ngomong sebodoh amat lah, dudu ngomong jorok. Emang hasapah iku endasnya doang. Komo kabeh mah. Konon mi babil aula iki hasapah iku endasnya kayak helm. Tapi ya hari wong Islam kan disunat. Motor iku endasnya kayak helm. Manjingaken hasapah au qadriha atawa kadar hasapah
min paki dihasaking wong kang ilang atau wong kang sepi ne hasapa. Nama andai kata wong lanang iku kontole nak andase. Lagi bocah cilik, lagi cilikin nakal, naik-naik wae barang tiba nyabet ning pagar. Atuh, tubel. Laka andase kontole. Saiki premen atawa seukuran ndas, sanajan laka ndas konon. Dipanjingakan ini apa? Piparji adamiyin ing dalam parjine bangsa manusia. Ku adamiyin kah? Bangsa Adam, Arab lanang tawadon tah. Parji iku berikut. Ya, turuk termasuk bol. Berarti wong sodomi kah? Pada lanange, pada adamiyin kan? Dudu adamiyah kah? Wah hebat teh adamiyin. Jadi apa bukannya maning manusia dulu tuh kebok. Yang terus kebok mau maning Cina itu. Wah, kebok bayar ini kono lah. Aja kira. Aja. Duraka mah tetep bae, cuma orang dihukum had doang. Jadi jinah ning kene ya, baik melakukan suka sama suka atau memperkosa. Kalimatnya ilaji hasafatin. Ya, oke. Oh, ake mampu pola mana? Dibagi adamiyin wajib kudu dihukum cambuk seorang laki-laki bila mana memasukkan kepala kemaluannya ke manusia ya. Bahkan termasuk ning wong edan niki. Lanange mah mukallaf tapi sing diperkosa mah wong edan, zina itu. Ingat ya. Ari pada wong edane mah diantep, itu diantep tapi itu duduk. Orang meuli tapi ini. Lagi apa sih dah? Oh, lagi memang anjing wong edan orang lega. Lanang wadon. Orang bisa dihukumi ya. Tidak bisa dihukum cambuk orang gila berbuat zina. Edan jing. Remen lamun lanange normal. Wadone edan sing dihukum cambuk lanange. Karena dihukumi zina. Hayyin kang urip. Oh, jadi memasukkan penis ke kemaluannya manusia. Ingat manusia nih kene, bocah dulu wadon bae. Terus manusiane iku urip. Berarti lamun mayit mah ora. Ana wong ngajikaken mayit bengi-bengi amun gadi antem. Ya ngajikaken pacare mati amun bengi-bengi dihantem. Nah, ora dihukum had ora. Iku mah capi duraka tetep dosa. Nganjeni mayit hari Rabi mah tetap halal. Senajan mayit bab ya berpisah iku kelawan kematian ora pegatan bocah. Jadi pernikahan itu lanjut sampai akhirat maksudnya mah sanajan si salah siji wis mati iku ora pegatan ora. Dudu pegatan ya. Ya. Jadi ketika misalkan ya kan ana ceritanya mungkin ya. Ana si wong lanang mati, kontole ngacung bae. Kan bingung itu ngadusinane lan ngebungkus e. Wih, ji premen iki bocah. Kontole ngacung we. Celuk rabine ji. Coba teh marene apa? Iku lakine ti apa sih ngacung kayane mah pengen gitu. Ora tak wae jadi rabine. Asih mana-mana. Di bayi. Sehingga jika kan udah betul. Jadi baik kena rabine jika. Barang iku meteng jadi anak jika. Barang wis dipanjingaken kuning iku rabine. Nah, telempes man gaya. Terakhir bangun. Iku anaknya jika jadi kiai ngan rumah, pinter. Hasil itu aneh aman ya. Bisa baik ya.
Anak cerita tapi niku mah kita gak mau bohong bener tapi cerita guru. Kita menceritakan niku ya lamun sing kira-kirane orang rumah ising guru jeung konon cerita ya. Anak cerita nih guru kita cerita seperti itu. Dudu ngarang. Tapi orang-orang wong dindin mah tang rumah jadi kiai si bocah. Urip ya, wong sing dipanjingin anak iku urip. Wah, sia kubulin. Kubul jadi badal iki. Auduburin atau dubur bol. Berarti kan arep nganjeni wadon tah, arep nganjeni lanang tah, sodomi, ngebol. Iku kudu dihukum hukumnya hukum zina itu ya. Hukum zina lah wong kita menyebut liwat. Karena memang sing melakukan itu adalah kaum Nabi Lut. Kaum Nabi Lut. Makanya disebutnya sodomi. Itu kaitannya dengan daerah yang bernama Sadum ning Yordania. Sing saiki ini jadi laut mati sebutnya. Disebut laut mati itu kene ya. Disebut danau airnya asin. Ya. Disebut berarti kan nama asin mah laut, disebut mati tidak ada sambungannya dengan laut. Danau kayak model ini kayaknya danau lah. Jauh ning itu tapi banyunya asin leuwih. Kadar garamnya tinggi, wong iku ngambang bae juga. Maka iku sejarah daerah itu oleh Allah dihancurkan ya dalam satu malam. Apakah melalui tanah bergerak, apakah melalui kan dibalikakan itu maksudnya mah diamblesakan ku kayak dibalik. Biasa. Kayak modaning petobo sing di kita kan. Tanah bergerak. Wancur sahancur-hancurnya padiku. Ih, ngeri. Landslide sebutnya. Tanah bergerak. Hancur sekaligus. Nah, iku jadi laut mati. Iku daerah Sadum. Maka sebutnya orang yang melakukan hubungan seks dengan sesama laki-laki, ya jenis sesama jenis laki-laki, namanya sodomi. Atau bisa disebut lut, liwat. Karena kaum Nabi Lut sing mengkonon kucah. Kubul adu metu dubur zakarin lanang au unsa atau wadon kok. Baik laki-laki maupun perempuan sama, tetap dihukumi zina. Pokoknya ila dihasapatin. Ngomong serius nih mah ya, ngomong serius kita ke tidak bisa dijadikan dasar hukum. Premen lamun wong wadon orang dua laki, dua kontol palsu. Sebutnya sektoy arane alat untuk onani. Karena ke wadon ku orang dua laki, tuku teki menan. Kontol ku. Tapi sing karet iku sing paling rajin wong Jepang itu. Wong Jepang mah gawe boneka wadon. Bahkan ya bisa goyang maning. Gara-gara wong Jepang iku cak populasine iku terendah. Jadi jarang sing duwe anak. Kenapa? Lanange iku ora pengen duwe rabi. Tuku boneka. Golong-dikeloni. Bisa goyang. Ya anak kayak wong wadon biasa. Nganggo listrik. Orang nganggo setrum ya. Ajo maning. Gona wadon gana maning. Wadon bisa goyang kan kalau maning. Jepang iku sing gawe. Ya, tuku mengkono niku lamun kitane orang rumah mal bisa. Iku mah khusus.
Ya kudu wong komunitas seperti itu. Kayak mungkin sih wong sing tukang melacurkan diri mah weruh ning pelacurku, ada niki pelacur apa duduk weruh. Kita wong sing ora lek pelacur, ora weruh, ada niki pelacur apa duduk weruh. Kan aja kalau niki mau jilbab segala macam tapi pelacur ketahuan. Lamun tukang melacur malanang. Santri pada baca. Mal weruh ning santri, lamun duduk santri. Lan pada santri mas, santri bocah ki, senajan ngedeleng yang gopet, nggolepis. Ya rambut gondrong, tapi santri ketahuan. Jadi masing-masing komunitas mengenal komunitasnya. Santri weruh iki santri. Sanajan dheweke ngonggok kelambi koko, nggo sarung, nggo peci, nggo sorban, duduk santri ketangguhan mani. Ini wong ki mah pura-pura jadi santri, pura-pura jadi kiai, ketangguhan. Nah santri mah beda. Bersih kantongnya. Lemes. Tenajan menjangat-menjangat, masih baik. Kenapa? Ada duit. Komunitas itu, anak cahaya anak bocah desi lah. Cahaya wudu, cahaya ilmu, kuat lah. Baik laki-laki maupun perempuan, ma'a ilmi tahrimihi serta weruh harame zina. Ya. Jadi orang tersebut tahu ya bahwa itu perbuatan zina itu haram, dia melakukan, maka hukum cambuk. Anak wong sing ora weruh sanajan Islam, mbene manjing Islam. Anak itu. Setelah manjing Islam dheweke salat masalat, zina-zina, minum-minuman, barang tahu enggak itu enggak boleh. Apa iya? Masa sih? Ya enggak boleh dalam Islam aku. Ajar. Tapi lamun wong kene mah ora weruh. Ning haram zina atau keterlaluan. Fala hadda mangka ora ana had iku wajib bimupakhodatin kelawan ngadu pupu. Numpangaken pupu atau ngadu pupu, wa musahaqatin lan ngadu parji, wastimnain lan ngeprih metu mani atau ngalocok atau onani, biadi nafsihi kalawan tangan dheweke wong, au ghairi halilatihi atawa selian wadon halale wong atau rabine wong. Halilah mah ordo rabi doang sih, amat segala barangnya mah wis rabi ben kene. Bal yu'azzaru balik taden takzir fa'ilu dzalika sapa wong kang megaweni mangkono mubakhadah. Wa yukrahu lan den makruhaken ya istimna, ndika ya istimna biadiha bian binahu yadiha kalawan seupama tangane halilah katamkiniha kaya ngongangakenane wadon. Halilah bae halilah aja wadon. Kaya ngongangakenane halilah minal abasi saking memengan bidzakarihi kelawan imin kelawan kontole uang. Apa ngomong mananya apa ya? Zakar betul lah. Kata yang zula malah metu mani ya uang. Li anau karena satu hune tamkin bi maknal azli iku ing dalam makna nyabut. Setitik-setitik ya. Karena iki mah ya orang perlu terlalu iki. Jadi keterangannya cuma jurus doang, sajurusan orang murah nomornya iki mah. Nah, lamun iku sih misalkan ki
Iki mah ngomongnya ngomong hukum ya. Ai haram mah tetep duraka mah duraka iki mah. Jaet kelawan dakdo cuma kekerangkulan doang. Iya pada wabudaan. Ngadu pupuk doang. Baik iku ngadu pupuk kelawan wadon maupun ngadu pupuk kelawan lanang. Ta iku mah ora ulih dihad. Tidak boleh dihukum cambuk. Lamun lanang aman galan lanang ngadu kontol, ngadu gatrik. Kutak-katik. Sabet-sabetakan lah. Lamun wadon yang ngadu turu. Premen, aplok-aplok akan. Ngadu gaplok. Premen ya. Wong lesbi. Nah itu kalau orang berbuat seperti itu tidak bisa dihukum cambuk. Karena itu bukan zina. Karena zina itu memasukkan penis ke kemaluan. Ke lubang, 2 lubang. Baik kubul maupun dubur ya. Ikut zina asli itu sing kudu dihukum cambuk lan dosa. Ya, zina itu memasukkan penis laki-laki ke lubang. 2 lubang. Kalau ke perempuan ya ke kubul. Pak Iwadun mau diroro Pak. Melengekku. Memek. Kalau apa? Momok. Nah, lamun lanang siji. Lanang mah bol doang. Wane mah ning bol tah ning turuk tah pokoknya mah bocah. Zina. Dosa wade. Pokoknya mah hindari semaksimal mungkin. Lamun ora kuat-kuat jasa, wes nikah. Karena kita mau orang setuju nih peraturan pemerintah, nikah itu kudu umur 19. Aduh. Aju lanang, orang lanang harus di bawah di atas 20 orang. Lawong umur 19 17 tahun us pada pengen anjenan. Bocah saiki mah, gara-gara kesing meteng bocah SMP. Coba. Niku doang harus cocok di kita. Namun kita ngawin wong bocah wadon umur 17 tahun. Misalkan ya, kira umur selawe atau umur 21. Dua pacar umur 17 tahun. Ditikah kenang sira, waktu digawaning pengadilan itu bakal dihukum. Kenapa? Itu pernikahan di bawah umur sebutnya masih sebut kanak-kanak. Rentan jasa. Coba lawan diulihkan nikah. Wih kepakanan orang emang sira sing makani. Manusia menggawa rezeki. Lamun memang rezeki kita rezekinya bagus, yang kone kita usaha lancar. Urusan rezeki, urusan pakani orang kapakani itu urusan Allah. Kita mah cuma tinggal ngejalanakan doang. Pokoknya mah aja wedi. Ya, aja wedi dua rabi karena aja sampai ora dua rabi karena wedi ora kepakanan. Awas bocah, iku ya kudu yakin. Sing makan iku mai rezeki Allah, gede lan cilike bene. Ning kono tinggal kita nerima. Karena satu keluarga ana sing diwai uripe ku gemuh rezekine. Gampang, ana sing memang sedang baik, ana sing seret. Karena urip mah memang kudu berbeda bocah. Harus ada yang miskin, harus ada yang kaya. Dalam berumah tangga, mengkonon maning masing-masing ana rezekine. Kudu yakin iku. Aja wedi bukan orang kepakanan. Kita mah cuma berusaha doang. Wa musahaqatin, ya ngadu parji nih kayak musahaqah mah wadon lah ngadu gaplok. Lesbi iku. Orang bisa dihukum hukum cambuk tidak bisa. Dosa tetap iki mah. Wastimnain biyadi nafsihi dosa. Ngalocok iku. Lawan tangan dewek tuh. Gua sabun. Lagi apa sih, Rak? Oh, itu nyonyong-nyonyong. Waduh. Iku ora boleh. Apakah kudu dihukum cambuk? Tidak boleh. Karena itu bukan zina. Khawatir paniku. Engkone bukan anak wedus doang, panik empat.
menggunakan tangan sendiri au ghairi halilatih, atau misalkan orang mau ke tangan dewek tapi nganggo tangan wadon dia pacare cekali bekenang pacare dia nyong istimna artinya keren nya ari zina mun wedi mun dewek wis cekali bekenang pacare nyong we tangguhan. Nah itu hanya perlu ditakzir, tidak boleh begitu. Bal yu'azzaru fa'ilu dzalika, akan tetapi orang yang melakukan perbuatan tadi, baik itu ngadu parji, istimna, itu hanya perlu ditakzir biar kapok. Wa yukrahu binahwiyatiha, bagaimana kalau istimna ngalocong nganggo tangan rabi? Ya, iku makruh doang. Misalkan rabinya lagi nong pengen. Ih, kita lagi palang merah mukanya. Burak kau rawuli. Iya, barangnya mah. Tapi cekal itu ya. Nyonyong. Kena rabi kimat. Iku hanya makruh. Mas ya. Makruh iku ca. Engko rabine merangsang. Lamun merangsang kan karena karunya. Iku doang. Wadon mah kan kayak watu ca. Wadon mah kayak watu. Batu kemungkinan. Batu iku lamun kenang kita diobong mual buru-buru panas. Kudu suek panas ya. Coba kah? Dua batu sirah. Ya batu gunung kah? Coba ngereng sirah mual buru-buru panas iku. Suek panas ya. Tapi lamun wis panas suek adem ya. Wadon kemungkinan harap merangsang supaya merangsang wadon. Kudu suek. Makanya kudu diopeni. Kenang laki ya kudu apa nih aja langsung tak jelumbai sih kan kerunya jadi orang lanang baru pinter premen diopeni apa itu diopeni lah supaya dari merangsang. Nah ibu tapi ini lamun pengen mencapai kelimak kewadon iku rada suwe mani dia kudu sabar kudu bisa. Sampai urusan seksual agama ngatur. Iki kan makruh. Makruh mah bukan rabine pengen, sementara deweke kan ya lagi head. Iku iku katam kini haminal abasi bidzakarihiku. Seperti bowong lanang ngantep rabine nyakali kontole. Anak kan wadon sing mengkonku. Adon ya wadon doyan lanang kayak senang subro tesuk nah ya lanang doyan wadon di cekel be kenang rabine diantep bae seolah iku makruh diantep rabi ngopeni kontol dewek hatayan juga sampai metu dengan apa li annahu fi maknal azli. Nah awas ya, iki mah duduk porno. Iki masalah rumah tangga aja. Karena iku masuk kategori nyabut. Keren. Lamun lagi bersetubuh dengan istri, ya, lamun rabi durung metu, ya kita jadi cabut dikit, antep baik. Gue sampai merata coba. Lamun kita ngawus metu dipit, rabi durung kita wisan. Iku makruh. Kenapa? Mungkone si rabi bakal kecewa si rabi. Mangkan ya laun kita bicara seperti ini kayak bicara porno kan. Tapi demi keharmonisan rumah tangga supaya si istri merasakan kepuasan ya sebagai seorang suami harus bisa. Kudu bisa sih. Nah, makanya kita guys hilap ngomong kalian senajan kedelenge ya kerumune kadang sira jajorangan. Wong lanang iku duwe modal siji-sijine. Kudu diurus. Dan apa tah? Bisa najan sira kaset akeh duit teh. Rabi moal gelem. Aja mengkonon wong lanang anak iki maca
kejadian kalan orang lakine kenang kencing manis peluh, jadi kontoleku orang gelem ngaceng kenang penyakit gula darah mah. Pan rabine pengen ikune ngeluk bae, jadi kan orang bisa lepet bae bosan asal isuk-isuk menjadi tangannya puyang das kita ki puyang dengan apa jika jamone mah ora wong ternyata barang ketangguhan laki ini wis ora urip ikune si Imin iku. Berarti kan si Rabi iku puyang ora diwai ke apa sebutin nafkah batin, kebutuhan biologis aja dianggap sepele sih urusan iku. Nah, karena memang libido iku ya ketika terlepas melepaskan kimia tertentu, lamun ora kelepas iku puyang ning das jadi penyakit. Jadi ya li'anahu fi makna azli iku maksudnya iku lagi bersetu bulan Rabi kita wis metu Rabi durung laju kitane dicabut dengan kita wisan engko ne si Rabine pucak kecewa si Raiku bisa selingkuh iku. Aja dianggap sepele wadon kurang puas sing laki bisa gegelatin ning luar bisa selingkuh. Mending lamun Rabine memang iki mah apa kurang ya ning syahwat. Coba lamun gede syahwat teh Rabi itu. Wes ya. Wala bi'ilajin fi parji bahimatin lan ora kalawan manjingaken ing dalam parjine binatang. Bahimah binatang ya. Remen lamun nganjani wedhus, dia ketangkep. Ya dijilid dah dihukum aja. Sini kula kieu penangkel bening kepok. Gane maning buntut teh. Akeh kejadian iku. Lamun bengen mah ngangon kebo iku kan ilok. Saudara-saudara diadusi nana ning irigasi ketika mana irigasi. Bocah ku nangkel bening buri legane mangayan ning kebo. Anjing di kebo ngangon kebo aduh. Lamun bengen ning kene ning alban. Bocah dengan pemberusku. Bani dalang lagi dianjani dengan bocahku. Aduh, kita ribut itu salah. Nganjani wedhus. Naudzubillah min dzalik. Maitin atau mait. Jadi nganjani mayit. Nah, orang ulih dihukum cambuk. Wala yajibu dzabhul bahimatil makulati lan ora wajib apa nyembelih binatang kang den pangan daginge. Khilafan liman wahama pihi hale beda kadhe wong kang salah sangka yaman pihi jerone dzabhul bahima. Tah, anak kebo dianjeni apakah kebone kudu sembelih? Ora usah. Tapi ne ngone jadi fitnah iku. Ki kebo sing dianjeni janji konon bae. Ning dibagi ki kebo iki sing dianjeni anjeni jahit makanya khilafan. Jere wong sing iki mah wis sembelih kebone. Diilangaken. Soalnya apa? Lamun kebo iku masih urip bae pasti engkone iki sing dianjeni jahit. Kebo dianjeni jahit kono bae ku. Jadi isin kono jahit. Aduh. Wa innama yujladu dimajulakan ya lanangin pas dine den jilid den hukum cambuk man sapa wong zukiro kang den sebut yaman mi'atan kelawan 100 minal jaladati saking sakehe jilid atau cambuk sebenarnya macam menggunakan rotan tapi nih kedua sahabat
Jadi hanya orang-orang yang berbuat zina tersebut ya itu dihukum cambuknya 100 kali cambuk. Wa yugrabulan dan usir atau dan asingakan dan usir ya man aman ing dalam setahun wilaan hale nuli-nuli limusapati kosrin pak aksaro kadue jarak kosor sholat mana nih mana jelas kone kedua jarak kosor sholat pak aksaro mangka hal akeh. Setelah dihukum cambuk 100 cambukan, orang yang pelaku berzina tersebut harus diasingkan, diusir. Selama 1 tahun tidak boleh pulang. Harus diasingkan, di karantina bahasa kita mah. Kayak Covid. Orang yang terkena Covid harus dikarantina. Nah ini orang pelaku zina harus dikarantina, tapi jaraknya jarak kosor. Jarak kosor itu sekitar 86 km. Ya singkenening Labuan, singkenening Bandung. Kudu diasingkan mereka. Tidak boleh pulang selama 1 tahun. Bahkan jere mah jika gawe sial 40 umah 4 penjuru. Ngidul, ngelor, ngulon, ngetan. Namun tetangga kita anak sing zina, iku sial jika ning tetanggane. Makanya ya kudu diasingaken. Nauzubillah min dzalik. Maka bengen maning kene iki. Mana ibe saiki mah ya ora pate ngrungu. Ya mana laka. Beneran sih. Anak jadah. Kayaknya mah hari kita memang kenen kurang sosialisasi. Ning pengajian jamiahan penbengen menjarang sih cah. Jamiahan kayak segi tiap musola jarang. Tahun 88 kita merene kita tahun 91 kita ning umah nih kene. Ngana kan pengajian. Awalku ini pengajian itu kan speaker selalu membahas tentang zina, tentang itu kan uang sedetik ngerti izin. Pedulinya kita lamput endang man mumu bengen. Panjerang dani kenang endang. Omong kan kita wis wis siap nikah mah. Wis nikah aja jerandarang dani lah. Kalau kejadian kalau kakak dan ya alhamdulillah itu dah. Nako si ngomong hei. Nah. Peduli kita mah ini lingkunganku. Setelah dikawin baik sih, nikah hari memang siap mah. Wingkan alwati lamun ana sapa kang ngawati awil mautu atau kang den wati huroniku merdeka bikron turkang perawan wawalan utaya bikron man lam yato iku wong kang durung ngawati eta atau ora bayi kemana ya durung sebenarnya mah durung ngawati aman autu to atau den wati ya man pinikahin sohihin ing dalam nikah kang soheh. Kalau pelaku zina dan yang dijinahi biasanya yang berbuat itu kan laki-laki dan perempuan. Nah, kalau dua-duanya masih perawan, si laki-lakinya masih jejaka, si perempuannya masih perawan. Hukum jilidnya itu 100 kali cambuk. Ya. Itu biker. 100 kali hukum cambuk kalau dua-duanya masih biker. Biker itu laki-laki perjaka belum pernah menikah.
artinya belum pernah melakukan hubungan seksual dengan istri yang sah atau dengan suami yang sah. Iku hukumanane 100 cambuk. Soalnya alamun wong wadone pernah duwe laki wis pernah dibarengi, atau wong lanange pernah duwe rabi atau memang masih duwe rabi wis pernah ngabarangi rabine, saiki berbuat zina atau selingkuh, iku arane zina muhson. Zina muhson mah hukumanane rajam, dudu ranjam ya, rajam garanggah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ngelinung isun ya, kelawan Allah saking setan kang den rajam, dudu ranjam. Rajam, rojemun. Ya, dilempari batu. Rajam itu dilempari batu sampai mati. Zina muhson. La inzana ora lamun nyangka iya wong ma'adhani hilin serta nyangka halal bi anidaahu kalau nyinta ngaku ya wong ho ing hilin waqad qarubalan teman-teman parak ahduhu apa mangsane wong bil islami kalau manjing Islam au ba'uda atau adoh ya wong an ahlihi saking ahli Islam. La, tidak boleh dihukum cambuk kalau orang melakukan zina, dia itu tidak tahu hukumnya. Kenapa? Karena dia itu satu, baru masuk Islam. Kedua, bisa saja dia itu ada di tempat, di daerah yang jauh dari ulama. Kayak model Papua. Ya, Papua itu misalkan ya, saiki makeh ulama, kayak kiai. Sing nyebarakan Islam kok. Lagi bengen mah kita agak kaget macaning majalah di bagian Jawa Tengah bagian selatan iku ana sekelompok masyarakat lamun hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha nyembelih babi dulu nyembelih kebo kan iku heran emang kan kok kenapa sih, bukankah NU itu adanya di Jawa Tengah Jawa Timur ya, ulama-ulama besar, tapi kok kenapa masih ada orang Islam yang belum tahu hukum babi ya mungkin itulah akhirnya mah kan Kristen kan nyebare sing pesatman di bagian selatan, orang ngerti kan apa maning ya lamun diomong mengkenen makan wong Kristen, meskipun di dalam kitab Bible atau Injil atau Torah ada tertera haram hukumnya memakan babi, tapi ditafsirinane kenang ya uskup-uskupe yang haram itu katanya babi hutan. Karena kalau babi dapat ternak mah nggak apa-apa, konon pan. Makanya akeh wong Kristen mangan babi padahal mah ya jelas-jelas itu diharamakan, tapi dheweke iku mengikuti kiai ne lamun jadi wong Islam mah. Jadi kiai ne jadi para pendeta kalawan uskupe iku mengkonon bahwa yang haram itu katanya babi hutan. Berarti kalau babi kota mah nggak apa-apa. Nah itu ternak terbesar di dunia ternak babi adalah Belanda. Dia lah pengekspor babi, diekspor ning Australia ning di. Jadi wong iku ngaku nek kirain saya boleh. Ya, kalau cinta sama cinta misalkan, loh emangnya lo baru masuk Islam? Iya. Nah, atau dia jauh dari ulama. Aw ma'a tahlili alimin yu'tadu bi khilafihi atau serta ngahalalakenane wong alim yu'tadu kang den itung iya tahlil bi khilafihi kalawan ikhtilafe alim. Nah,
Li subhati ibahatihi, karena subhat wenange alim, ngawenengakenane alim. Wa in lam yuqallidhul fa'ilu, lan senajan ora taklid hu ing alim al fa'ilu sapa kang megawen ini. Tidak bisa dihukum cambuk kalau pelaku yang melakukan jinah tersebut ya ada yang membolehkan. Ya, ada ulama mujtahid yang membolehkan. Contohnya ya, simuliakan senajan kalau taklid kan nikahin bila waliyin, kayak nikah kelawan orang naon wali. Pernikahan ada ijab qabul dan saksi tapi tanpa wali. Nah itu sebutnya yuk tadu bihtilapihi. Jadi ikhtilaf ulama ning kene ya ka mazhabi Abi Hanifah tak kalau kayak mazhab Abu Hanifah. Imam Hanafi mah mazhab Hanafi dulu. Mazhab Hanafi mah pernikahan itu tanpa wali boleh. Cukup si perempuan tersebut mengatakan saya bersedia dinikahi, kemudian ada saksi ya, cuma mas kawinnya jadi rukun, beda maning ya, tanpa wali nggak apa-apa. Apabila syuhudin atau kalau orang anak saksi, kamadhabi malikin kayak mazhab Imam Maliki. Nah, seperti mazhab Maliki itu membolehkan pernikahan tanpa saksi, yang penting ada wali ya, ijab qabul, mas kawin, mungkin liane ana maning ikut. Jadi apabila ada orang melakukan hubungan suami istri yang mengaku katanya nikahnya tanpa wali, jangan dihukum cambuk. Kalau ada yang melakukan hubungan suami istri yang dia mengaku sudah menikah tapi menikahnya tanpa saksi ya, mengikuti mazhab Maliki, tidak boleh dihukum cambuk karena itu subhat ibahah arane. Tapi bihilafil kholi, kalau perbedaannya kang sepi anhuma saking karone wali lan suhud. Tapi apabila pernikahan tersebut tanpa ada kedua-duanya, tanpa wali, tanpa saksi, hanya mereka berdua saja dengan mas kawin. Misalkan jeresi wadone Kang Jaed nikahaken kula ning Kang Jaed ning awak kula kelawan mas kawin 100 gram. Jaed terima kita nikahi sira kan mas kawin sekian. Jadi nikah iku wong loro bae. Tah iku mah tetap kudu dihukum cambuk. Zina dianggap. Wa innukila lan senajan den tukil ia kholi anhuma an Dauda saking Imam Daud Dhahiri. Meskipun ada pendapat Daud Dhahiri mah boleh katanya. Premen baiki. Tapi kan mazhabnya gair mudawwan. Tidak ada satu kelompok masyarakat kiai pun yang melanjutkan ajaran Imam Daud Dhahiri. Iku sing mantak kita ora ulih taklid ning mazhab selain 4. Karena yang mudawwan sebutnya mudawwan itu ya dibukukakan maksudnya mah ana pelanjut teh. Imam Syafi'i sing semenjak Imam Syafi'i sampai saiki ulamanya terus ya, nyambung sehingga kita bisa meyakini iki ajaran Imam Syafi'i, pemikiran Imam Syafi'i. Imam Hanafi jangan sama. Imam Hanafi adalah imam yang paling tertua mungkin karena ya Imam Hanafi di Irak, Imam Maliki ya di Madinah. Imam Hanafi meninggal, Imam Syafi'i baru lahir. Ya, ada madhab atau hak pemikiran Imam Hanafi itu banyak ulama yang melanjutkan sampai sekarang. Terus pemikiran Imam Maliki juga sama.
Pemikiran Hambali juga sama, sampai sekarang masih berlanjut. Nah, itu yang disebut mudawwan. Sementara kalau madhab Daud Zahiri itu tidak ada yang kita dengar dari seseorang melanggengkan madhab Daud Zahiri. Jadi bisa dipastikan bohong. Konon ku ya, ambil ngerti madhabku sing mudawwan dan orang mudawwan. Wa kanikahi mut'atin lan kaya nikah mut'ah. Jadi bagaimana kalau orang menikah kontrak? Nikah mut'ah itu nikah kontrak. Misalkan kata Jaid ya kepada walinya, Bapak Ibrahim, saya mau menikahi anaknya Bapak Ibrahim yang bernama Hindun, tetapi hanya dalam waktu 6 bulan. Karena sekarang saya ada tugas di sini, ya saya nggak kuat lah kalau tidak melakukan itu. Sementara istri di rumah jauh. Udahlah, nikah mut'ah. Jadi perjanjian dalam nikah, terima kula nikah Hindun anak Bapak Ibrahim. Kalau mas kawin 100 atau ya mobil Pajero dalam waktu 6 bulan. Konon nikahku rumah tanggane, saya ikut nih arane nikah mut'ah sing masih dijalanakan kenang wong Syiah. Nikah mut'ah. Ya senang-senang doang kan? Sementara nikah itu ya tidak boleh kita punya niat cuma setahun saja. Tidak bisa. Nikah itu ya bagaimana jodoh saja. Premen be. Tapi tetap harus diupayakan kita bertahan dalam berumah tangga itu. Tapi nikah mut'ah tidak bisa dihukum zina. Maka pelakunya tidak boleh dihukum cambuk. Kenapa? Likhilaf ibni Abbasin nadron karena ningali likhilaf ibni Abbasin kadue ikhtilaf ibnu Abbas. Karena kita memandang pendapat Ibnu Abbas yang membolehkan nikah mut'ah itu, sahabat Nabi. Nah itu yu'tadu bihilafihi itu. Pendapat Ibnu Abbas itu diperhitungkan ketika beda dengan orang lain. Ibnu Abbas memuliakan nikah mut'ah itu. Walau min mu'taqidi tahrimihi lan senajan iku saking wong kang nekadaken harame nikah mut'ah. Ya, meskipun misalkan kita sebenarnya ya tidak mengikuti karena tetap punya pendapat tidak boleh nikah mut'ah itu, tapi kita melakukan. Tetap ketika dia melakukan tidak bisa dihukum cambuk 100 cambuk. Naam la yuhaddu in hakama hakimun, lamun ngahukumi hakimun sapa siji hakim bi batalin nikahil mukhtalafi fihi, kalawan ngabatalaken nikah kang den ikhtilafaken pihing jurana kang hudda, maka den had ya wong. Misalkan ya, karena memang ikhtilaf ulama, yaitu pelaku nikah mut'ah tidak boleh dihukum cambuk. Tetapi apabila ada seorang hakim di Indonesia, misalkan di Provinsi Banten ada hakim yang ngerti tentang hukum Islam, fatwa, dia selalu fatwa. Dia memfatwakan bahwa hukum nikah mut'ah itu batal alias tidak sah. Nah, kalau dihukum seperti itu, pelaku nikah mut'ah harus dihukum cambuk 100 kali. Senajan Ibnu Abbas ngulihaken. Kenapa? Lirtifa'i subhati, karena ilangnya subhat. Hina itin ing dalam waktuna iki in hakama hakimun bibdali nikah. Qalahul Mawardiyu, ngucap ing kaul sapa Imam Mawardi.
wa yuhaddu wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Walal mu'allif Babul hududi utawi iki iku bab mertelakaken sakehe hukum had, hukum cambuk. Awaluha utawi kawitane hudud haduz zina iku had zina. Wa huwa lan utaya zina akbarul kabairi ba'dal qatsli iku luwih gede-gedene sakehe dosa gede ba'dal qatsli ing lam seuwise mateni. Zina iku ya perbuatan dosa diantara dosa besar. Iki manjinge sab'il mubiqat, 7 dosa besar yang apabila dilakukan khawatir orang tersebut manjing kafir kok. Ora salamating akhirat iku arane sab'il mubiqat. Bahaya gede ya zina. Bahkan nikahnya ba'dal qatsli, di bawah dosa membunuh. Ya mangka jadi wong lanang ya kudu hati-hatilah. Wakilalan diucapaken huwa utaya zina muqaddamun iku dan dipitaken alaihi ngatasé qatsli. Tapi ana siji pendapat mah dosa zina itu nomor 1, baru kemudian dosa membunuh. Ya jelidu ngajilid ngahukum cambuk wujuban kalawan wajib. Imamun sapa imam iki presiden,